Asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou kumna daina thunc ku e. Kumna asei ni kai village documentary nam ta khang twna anu Chung and Chungs team ruina kumna office khou ruina kumna tapat how the, kumna tapat kummei taw anu ruina how bammei hei Sandianthung pum e, mei guayna kumna how bammei hei kumna mi tuang straight tat kummei tang khou taw howlou dat nimei ruina kai Keisampat traffic junction samei ta the ni, kumna mi khou ruina kai left na Mayai Lambi ruina kumna straight kum ta kai puni, kai kumna thau kai puni. Asei kumna anu Chung and Chungs ruina kum Chiwa Kailung hei explore sw ta khang samei thu, kai Chiwa Kabui Kailung hei thow tuang kin khatni tukummei ganv khou ruina lungcthau kachung cho samei tei kumna mei guayna thei chamlou puni khatni kaniw ataw taw bam bammei population thaymei, source of income thaymei, kai baihmei in detail swna kai mi tuang kailung zam study hei kumna sw chamlou dou puni. Kumna taw mei guayna anu tangna bammei hei Pisum kumna tangna bam the, Pisum khou ruina kumna straight thau kai dat puni. Kumna straight thau kai datmei tang khou ruina taw hei anu ruina how dat bammei ruina Mungsang Bei ni kai Mayai Lambi CRPF camp kumna naina bam the, khou ruina kumna straight thau kailou dat puni. Hello, mei guaymei na ta, asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e, khatni mei guaymei na ta welcome sw e. Asei akai Chung and Chungs team ruina Uchiwa Kailung, Uchiwa Kabui Kailung hei explore sw khang ta puni. Kumna Uchiwa tang bammei hu khou akai Kabui Kailung hei tabui tabui na kailung nai bo Uchiwa zam kai nimei sang khou ni samei ta mei guaymei na pam khou taw san daloumei mei guayna zauc chamlou di khou. Taw anu bam bammei hei Uchiwa Kailung ruina gut ta nimei ruina heina gut ta puni. Kumna heina ruina nai bam ruina kai bor kalummei samei thu kai apei Lairenbi tuang kalum kai twna thayna bammei khou e kumna nailou puni. Kumna hei khou ruina kai right na khou ruina tagut kani ti thu kai Hiangthang Kabui Kailung samei ta kumna nailou dat puni. Kumna katang zam spot tei mei guayna zauclou dat ru khou. Kai straight thau kaimei khou hei Thoithoi Adventure Park sana kumna howlou puni. Mi tuang park khou ruina kumna straight thau kai datmei tang khou hei kai Samurou ni Machu Cinema Hall sana kumna kai howlou puni, White Hall ni. Taw hei taw howlou bammei hei kumna mi hall khou ruina kai straight kumna chang hei guaymei makna kumna straight hei kum thau kailou dat puni. Kumna mei guayna taw kai Hiangthang tuang opposite khou pum naimei tw ruina straight thau gang kamei tang khou zam left na khou nai bammei hei kai Wanggui Kabui Kailung. Next spot tei mei guayna taw Leisangkhong tangzai pan the, kumna mei guayna zauclou dat di khou. Kumna mei guayna taw Wanggui khou ruina kai straight kaimei tang khou kai taw anu ruina bam bammei hei Leisangkhong Kabui Kailung ni kai zam zat bai khou bam bammei Kabui Kailung the kai Leisangkhong zam ni. Kumna kailak ni lingu duai ta zauc how e, kumna mei guayna taw thu direct swna Uchiwa khou kailou khou. Kumna mei guayna kara Hiangthang khou ruina straight thau kaimei ruina Wanggui Bazar ni Wanggui Kabui Kailung theina rou the, kumna kina last na Leisangkhong theina rou the. Kumna taw thu final spot samei ta the, aram Uchiwa Kabui Kailung hei kumna anu Chung and Chungs team ruina guang tangna bam the. Mei guayna kabam gay gaymei, kalum kai thaymei, church thaymei khatni maansei ganv azuh bam bo khatni kaira azuh cho samei tei mei guayna explore sw cham dat ru khou. Kumna mei guayna taw Kairuang ta gu kathe khatni kai Kairuang hei Kalum Kai church khatni ta gulap khou ruina luai mpouh kai video sa kan how kathe ni kumna taw asei kai tuang Chua Kabui Kailuang tuang chakhwang sw nuhmei apou kanu ni khou hei dungcna bam the ni. Kumna kanu guay khou ruina kai ruina cham nuhmei khatni thay nuhmei kai aram Chua hei thow tuang kin khou ruina lungcthau tuang cho khatni tukumna bam tuang cho samei ta mei guayna thay chamlou di kho. Lei tap tapmei khou, akaimei guay ni ta damcloumei, lam katana damcloumei kaipouc, Haipou Tingkauh Ravguangc tei bamphu puanna kalum. Khatni, alam Chua Kairuang tei makuan marui bam lapui lapu, apou kaipi bambu, kaiba bambu, khatni apeipui Pagui Zilu kanu kathumh ta kina bamphu puanna kalum. Kaneimei khou, asei, aram Chua Kairuang khou chakhwang swna bammei, nampou, khatni, peipou, gaanvpi, tunapi, khangsu khou bam phungc guangmei kaguayna, gang tanglou nuh khang kena peyna daina thuanc ku e, khou kena special swna thuanc ku dammei khat ruina, sei, Chung and Chung TV, coverage TV mansei nunc ruina, taanv taanv nunc ruina gangna Chua Kairuang khou, gangna Chua Kairuang hei thow zam kin khou ruina lungcthau bo, tukum tukumna lungc bam bo, tukum bam bo samei, gang thanloumei ti khang tei peyna daina chang thuan luna thuanc ku e. Kumna alam Chua Kairuang hei, Mphan khou ruina, kilometer 26 bu, dugei kabang western side khou kaina bammei, kaikhamh liangna bammei, Kabuimei khatni Ruangmei Kairuang zam, kaikhamh liangmei Kairuang the. Kumna tawmei lungluan zam, lungcthau zam, karuan zam, pari tei thu, hei taw, taw taw nampou sw bammei, apou khou rui nina tithay puni kumna, kabi swna taw lungcthau reymei thu, apou, tai nak sai thu, idau sa ta the, kai nak sai thu, apou sai thu sam the, apou hei, pou chakhun bui, tw ruina, lungc gangmei hei, Chating Kandi twna, Chating Kandi khou ruina, lungcthau lei tuang the, lungcthau pat dana, Muktiang khou kai lungclou dat, Muktiang khou kai lungclou dat, pitang khou ruina, khou Chazing khou kai lungclou dat, Chazing khou kai lungclouna, katow kana, puan, masei gam de gam puan, puanlou pitang khou ruina, khamhliangmei swna, Chua Kairuang khou hei, kaina namsw namdawna, ganglungna hei pou, chakhun bui ruina, khumpu nampou swna, ganglung thau tuang the, mei kaganv tei, mei kaganv tei, 1624, 1624 zam kaganv khou tw ruina, lungc gang tuang e taw phou hei, tingkum hei, phay na padeih, lungc gang tang the Chua Kairuang hei, taw lungc gang bammei hei. Kumna Chua Kairuang hei, taw taw hei, peyna, namdai ri dai ruangna swna ni bammei karam ta tabui tiki, tingkum khou thu, phay padeih lungc gang the bam khwan thu, akai hei, lungc gang bammei hei, kamei, phangmei kaikhwang the taw pou, chakhun bui rui. Kumna kina, guan thangmei, khatni, maringmei, paanmei, sa bammei kaikhwang, kathumh padeih rui lungc gang e, taw lungc bammei hei. Kumna, gangmei kaikhwang thu, Chua Kairuang khou hei, makna bam hei. Kumna gangmei kaikhwang thu, lungctowmei, kaikhwang kathumh padeih thu, gang lungc bam the, kumna taw taw population khou hei, Chua Kairuang hei, kaira, kaira, tamlu na chanei bu gang lungc tang bam the, tamlu chanei bu gang lungc tang bam khou population ruina, mansei phay khat kina, lek charuk lek chanei tu gei hei, population na nai e, taw Chua Kairuang zam hei. Kumna mansei gana, phay khat ruina, lek charuk lek chanei tu gei tu gang lungc tang bam the taw taw hei. Tiki lungmei zam lamlung khou hei, akai hei, lawai nak tuna ni bam, lairik laisu zam, karam khou nina peyna, daina, lairik thaymei, khou na educated uaymei person nunc hei, gayna gang tu mak tu taw, government employee zam, karam nak tuna ni education department khou oja uaymei kasa, council nak tu oja uaymei kasa, khou khou na central army khou bammei ganv khat nai e, khou khou na akai Manipur Police khou taanv taanv bammei, ganv thumh ganv padeih khat bam e kumna government employee zam, kasing ni percentage khou peyna, nana bam e kumna, aram Chua Kairuang hei taw taw hei, ling bammei hei, lingluan hei, takum zat tiki, taw taw taanc tu lui tu bammei hei, akai government zam facility hei, peyna phangna namei tei, la khat swna gangmei, karam thu akai lau dui, khou ruina fishery farm, farm khou ruina kha zam, farm khou ruina gay tu lungcna, khou tu ruina income gangna na nunc hei, kairuang hei dai thau khang twna, bam tuang e kumna, taw siangna sa khou, aram Chua Kairuang hei, kaira khou thu, tamlu chanei bu tu hei bam e, bammei karak khou hei, akai kaganv kaganv thei layna, kamei kamei kangui kangui thei layna, drum hei kanei pat le, drum hei kanei pat bammei, Kai taw taw, akai pupouc chapliak khou bammei, TRC khou bammei, kai ra ruina, kai ra gaanv chuina kanei bu du hei bam e khou liammei tw ruina, Christian dharm ni ti khou, Christianity khou bam e kumna, mei khou thu kangui kangui masei na thu taw thu, kangui kangui dena kamei kamei rui nguimei khou tat bam diam the kumna mei zam, kabang kaimei lat bam khou peyna, tabui san de, lungcthau rem zam pari khou taw taw, apou, Sua Kairuang zam nampou swna bammei kazanc swna kaw bu khou apou Abir Singh kaw e, khou ruina mathangc khou dungc bammei ruina, hei ruina, Sua Kairuang zam peipou the kazanc ruina, phauhmeipu apou chau pei hei, apou nampou kena phauhmeipu de, khou mathangc khou dungc bammei tw ruina, Sua Kairuang zam taw, khangchu khou gaanvpi swna phungc bam tuang e kazanc ruina, Guanthangmei Kundo kaw e, ai apum kahak ruina, introduce sw bammei apum kahak ruina, Guanthangmei Bukunzau twni kaw e, meic guaymei ruina, Skunchau twni thayna e, khou ruina zam, zanc na tu dungc bammei ruina, mei ruina, khangchu pou the taw, Sua Kairuangmei zam khangchu pou the kazanc ruina, Paanmei Agui kaw e, khou ruina, khuna, kana ka katin ta taw dungc bammei ruina, mei ruina, phauhmei kai the kazanc ruina, Punsi Chau kaw e, kamei taw, Kairuang zam development zam taanv khou peyna, lung guatna talou bammei Kairuang khang dai tha khang khatni taw taw, akai karumc kai zam, TRC zam karumc kai zam, taanv peyna daina phungc bammei pu e, kamei kamei taw hei Kairuang zam dai tha khang twna, taluai bammei pu the, kumna kabang kaina, kai lungluan khou kabang kaina takei dap kang khou taw nampou khou rui nina, chulou dara khou nampou na tu sinta na um the. Ai the, sei, tingmana mei gay punei khou hei, kai oja Bukunzau ni lak sa salou khou the, hei tang khou, akai Oja Kairuang hei, theidu puipu poupui hak thak ruina lungcthau ramei pari hei, ngathau lun salou damei la thei, pari thei layna, ai thaymei sa, laa patlou namei, suaimei gatmei azuina bam khou sinamei ganmei na, map swlou pu o. Puipu poupui pari luan hei, mugay bam ke twna, theidu ngathau nunc ruina salou du e. Akai Oja Kairuang bammei, laa bai kamei ataw, katow kana, kaki kata nunc nina lungcthau bammei, Oja Kairuang hei, lei khou, akai, apadai, kamei mei kilung, nina khulakpu sw kang khou, Oja Kairuang bammei, kamei kai, kazan sakuang mana sa pu khou, achai bungc swmei laa bai kamei tei, Lungmun Sing kamei kaw e, heikummei, achai bungc, Lungmun Sing kamei na, pari luan hei laalou du e, neih khat, 1975 zam, March date 1 khou, akai apadai kai, pei kai khou, meic gaymei, nap tu cham zang chamna, nap tu tambi kang khou pari laalou du te me. Oja Kairuang bammei taw, hei gang khou tei bammei ngathau nunc thu, kaipy nak thu, apadai mathangc khou akai apa, kazan sakuang sa pu khou, ma kamei apa, Leiranzau kamei kaw e, mathangc khou, apou Khumbu, Maringmei kai Chura Sing, kamei na Khumbu swlou e, hei mathangc khou, kaipy khou, changlu nak tu bammei, apou Houba, kapaanmei, kamei king kazauh e, mathangc khou, apou, apaanmeipu, Matakchau, kamei ni kazauh e, kei mathangc khou, achai bungc, swmei, Houbungc laa ba kamei, kamei king kazauh e, achai bungc, Buruba, kamei king kazauh e, kumna, Oja Kairuang bu ganthau swna bammei, mathangc mathangc, sa pu khou kamei kai Thaningchau, achai bungc ti kang, bam de kazauh de, kum kina, achai bungc anung samei kan bam de, mathangc mathangc achai bungc, kathei rang khou bammei, ganthau, achai bungc Sangay, kamei king kazauh de. Kumna, ganthau nunc kin khou, puipu poupui pari luan hei, mugay mak khe, mei thay mak nuh mak ge, kumna, mu mak khang thay khang, thuan dau chabon chanow kin azu chu khou thay bam, bam du khang, hei pari khou hi khou twna hina, salou twmei lat le. Apou Zakhunbui ruina Lungcthau reymei hei chating kadim sa e, chating kadim samei hei, ching khou bam za le chating kadim, ramting kabin samei ta ni, tina, lat di, tina tu, ona teinamei sa ni ni, sa kan, kumna hei mathangc khou, chatang kandih khou ganglung e sa e, chatang kandih khou ruina, Muktian kandih khou ganglung e sa e, Muktian khou thu, apou Zakhunbui ruina bam dumei kaiphun hei, rey khou tingkum lu chui hak ta, hu khou thu, kaiphun nai bammei twna sa, sa hei, heina, galau swna, ta ngam makna, ta mak tuang thu thay rou mak khe. Hei tang khou, Muktian khou ruina, gang nana, Zazing samei bam samuro hu khou bammei pukri daimei, bammei dang khou tei, apou ruina, kadi bam la ki, kana pou ganv padeih rei lu khat le, hei ganv pung ta dong la, usa kandih khou, usa khou, namsw namdouna ganglung e. Hei tang khou ruina mathangc mathangc, kina ziu sa patna lungc gangmei hei, usa kairung khou bammei thu ataw hei, tingkum le sai thu thu kairak thu gay mak khe, kairak hei, gay nimei khou, ataw taw, bammei re, sai zi thu, tat kamei nina gaydou the, nam hong ta kamei nam bai baimei khou, kazang kazang tuang, kazung samei zauc nana, kazang kazang, taanv thei nai layna, tat kamei ni kazauh the, kum zaeng khou ruina, usa kairung khou thu, kairak nina, tamlu, na chanei bu, kumna, ataw taw, election ruan khou nina, phaynei phou tang he, kumna, sangthau tei thau khou ataw taw, chaban chana, tuna gang kaguayna khou lai su sam di, sam di sam gay samna, sangthau khou tei thau khou hona tu hona bam tei kumna, takummei mong khou lungc bam o samei zam pari rong khou hei, lei khou thu, puipu poupei hak tha khou thu, ataw zam condition le, lei khou hei thu peyna khe nai, lei khou thu, nature zam, nature zam, kathai sa ni ni, lapui damcloumei, thau rui marang kaina su zou, marang kaina chabum na sin hymna, taw phaan hei zauna, lui, dui rei hymna, tu khang zang khang ganmei khang, hona pei kang khou peyna, advantage nai tei, khudung chamei nai tei, kum kina, lau lui bi kang khou ni, lau ni, lam padik naina lau, tingkum khat lui marina, tingkum khatnei kathumh bo, tubu zangbuna, nungaina, lungc bam mi, lungc thau e sai. Hei rui galau swna, kanu gui, ani kathau nunc pari la bi kang khou. Kumna nungaina lungc thau tei me, kum ki, ataw thu, heikummei, nature zam, object hei, prakriti zam object, maksa hei, taw thu peyna gat the. Dui rui ni ku the, chabum ni ku the, kum kina kha khou makhan, azu azu nimna, sa karung bammei kaguayna ruina, pu pou swmei, pui zay swmei, ngathau nu ruina, na lapui lapu zam, pan tangna, sam thu, tu khang zang khang, sui khang ban khang, tanna luaina, lui tu gangmei peyna, nungaina, lungc thau e sai. Kumna taw thu kaganv thei layna, kummei khudung chamei thu mak khe taw taw ruina, taw oja rui, oja bung zau sa kummei kumna, taanv sinmei ngasak thu nai the, kum kina gay thu, taanv thu phangmei, taw, thaumei chabun chana kaguayna, tuna kang kaguayna khou hei lei, su samei cham gay samei na, officer sum khang, taanv kaguayna khou, phang ngam khang, hou tu hona bam tuang e. Kumna, ataw taw, lungc bammei thu, karbar swmei ngasa, kum kina, hei, lau, luina, tumei ngasa, kum kina, kha, zuangmei re, lau, luimei re, double cropping swna, siam phang lam phang honamei ni kazauh, kumna gay thu, taw, pham nak thu peyna, kha, zuak thauna, siam phangna bang khang peyna khwanna bam e. Kumna si gak lui thau ni kasak sak, kara kara khou kum kanamei phangna lungc bam tuang e. Kan karbar nina kasak sak kum swna kamei kamei thei thaymei taanv kaguayna kasak sak siam phangna bang khang khwanna bam tuang e. Kumna atau tau thu sa kairuang hei sangthau dei thau khang thu, peyna hei di sam ka sangthau dei thau tei sa khang thu, hamh mak ge tau, taanv tu lui tuna bam tu bam e. Kumna sei gang mamei kaganv tinmei khou kaipatna ucha khou keyna, ucha kairuang zam pari luan hei thayna thay nina gang mamei gu nunc e tini thuanc ku the. Kumna sei gang mamei zana pana buk tu kumna kaguayna, kakan ki dum mamei kaguayna kena Tingwang gu gaymei na kaganv kathian ni khou zauzianlouna sangthau dei thau khang, lungc gay kagu khang panty gu sing lungsa lung dai khang Tingwang gu gaymei na gaymei seriam tirou gu tu tho twna Tingkauh gu khou bam phu puana karum bam tuang the, zai Tingkauh gu khou. Sei tingmei na mei gaypui nei, usiwa kairuang zam namsw namdawna lungcthau rimei pari laatanv bi tang khou mazaru kana salou nam e, mazaru swan nimei ai usiwa kairuang bammei Kamei kai Abir Singh ai apung kak hei khumbu swmei tuang e. Meic gaymei khu, meic gaymei hu swan nimei hei khuaymei, gaymei azu nai bang khou si meic gaymei map swrou o. Lau chaliang sangdai luailou lana, sagau gaypran phukai lau gay ding ai an. Di dial din ngan kan du. An di dial din gang kali lai zu he kathai. Kapuang lal gang le ai mu. An di dial din ngan kan du. Sagau gaypran phukai khou. Kumna khwan the lau gay siandai. Leitap tapmei khou Haipou Tingkauh Ravguangc ta kalum. Gang bammei Chungyangchung Television khou gang bammei kaguayna tiki peyna daina thuanc ku e. Asei Chua Kairuang khou gang bammei hei ai Kabui custom zam, jati zam lamlu lu samei swma nimei khou ruina ai ruina ai peyna lu thayna swanmei thu nam mak khe. Akai chapliak zam, chapliak zam tanamei thay layna hoi swlou gang the. Meic gaymei kingchamlou khou takhian lam thu guaylai ni ai. He mul them lay nai maan khang guaylai ni ai ai mu. Takhial changan zai ku thu ui mang ting jing ngasina ya. ai, ai, e, ai. He mun them lai mane tuna, he kaima gay zang khou tei bam lau la, hei gang zang mai na ni gang zau thei gay ni. Kum khwan ni tu e. Dau, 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 dau. Khat le chuan, chuanlou dam e. Namthan luang hei, hei dai, zurum luang phay tho, lam lon me tu ai. Lam luan tuang kum, abal phang ku, mang ge. Mansei khou mu, dil thuai mang ge pual le lu lial. He ai puan dai lam thai mang lam lau ni buai. Kum khwan ti tei. Pun ginai phung kanu de alung lat. Pun ginai phung kanu de alung lat. Chamlou de kakhou ai rui lela bammei. Chamlou de kakhou ai rui lela bammei. Chamlou mak khang ham mak khe, mugay mang ge pun ginai re. Chamlou mak khang ham mak khe, mugay mang ge pun ginai re. Pun ginai phung kanu de alung lat. Takummei khamloumei kazau katheina sw. Takummei khamloumei kazau katheina sw. Nei ra sisina gang pi ganv tang the. Takummei khamloumei kazau katheina sw. Nei ra sisina gang pi ganv tang the. Pun ginai phung kanu de alung lat. Chamlou de kakhou ai rui lela bammei. Chamlou mak khang ham mak khe, mugay mang ge pun ginai re. Pun ginai phung kanu de alung lat. Kamei rui tirau dumei, ga tha phung gaymei ta, lou thon tingzin zau lana, amik dui luan thau mang e. Kamei rui tirau dumei, ga tha phung gaymei ta, lou thon tingzin zau lana, Amik dui luan thau mang ge, puan gi nai, phung kanu de alung la, puan gi nai, phung kanu de alung lat. Chamlou de kakhou, ai rui lela bammei. Chamlou de kakhou, ai rui lela bammei. Chamlou mak khang hamh mak khe, mhugay mang ge puan gi nai re, puan gi nai, phung kanu de alung lat. Phung kanu de alung lat, phung kanu de alung lat. Kumna meic guayna taw chakhwang swmei gandai nunc khou ruina kai Uchua Kabui Kailung hei akumna thau khou tuang cho samei tei meic guayna details swna share swlou the, akhatni Uchua Kailung hei kairak azu nai bo akhatni source of income ni meic guayna khou kumna share swlou the. Taw katang khou thu kai Uchua Kabui Kailung tuang twna ganv hawai hawaimei ni nai ni. Kumna asei hei gay tu gay mak khe. Kapang kazang khou bammei ke nai, akhatni thui bammei ni nai tiki taw kasa bammei nunc ruina kai pazeimei tuang performance hei meic guayna pam khou kumna tiulou puni meic guayna zauc chamlou dat di khou. Hei gau la se nuna mai hei. Hei gau la se nuna mai hei. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Rui ngau sau bam ni ze. Rui ngau sau bam ni ze. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Ansai nei hei lungam dolo. Ansai nei hei lungam dolo. Sapai ngalo ni mang zai. Sapai ngalo ni mang zai. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Rui ngau sau bam ni ze. Rui ngau sau bam ni ze. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Sai nei hei lungam dolo. Sai nei hei lungam dolo. Sapai ngalo ni mang zai. Sapai ngalo ni mang zai. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Rui ngau sau bam ni ze. Rui ngau sau bam ni ze. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Sai nei hei lungam dolo. Sai nei hei lungam dolo. Sapai ngalo ni mang zai. Sapai ngalo ni mang zai. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se luna mai hei. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Hei gau la se lam sian cha thuan liang. Rui ngau sau bam ni ze. Rui ngau sau bam ni ze. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Hei guang chiang lam, chiang lam, hei guang chiang bam zai. Sai nei hei lungam dolo. Sai nei hei lungam dolo. Sapai ngalo ni mang zai. Sapai ngalo ni mang zai. Sapai ngalo ni mang zai. Hei ganv, sing ganv, ting then tuang kum. Hei ganv, sing ganv, ting then tuang kum. Nang thanmei na ngalia lu zo. Nang thanmei na ngalia lu zo. Huiliam pe mai. sing phey sa, phey sing phey sa, khang chu san heimei tei, khang chu san heimei tei, hei lu thuanc ku la gay, hei lu thuanc ku hei ni, hei gang sing gang tingthen tuang kum, hei gang sing gang tingthen tuang kum, thanmei na ngalian lu zo, thanmei na ngalian lu zo, liam pimei, liam pimei, tingkauh thu Ravguangc na, tingkauh thu Ravguangc na, neihla tuang kum, neihla tuang kum, sing phey sa, sing phey sa, chu san heimei tei, chu san heimei tei, hei lu thuanc ku la gay, hei lu thuanc ku la gay, hei gang sing gang tingthen tuang kum, hei gang sing gang tingthen tuang kum, thanmei na ngalian lu zo, thanmei na ngalian lu zo, liam pimei, liam pimei, tingkauh thu Ravguangc na, tingkauh thu Ravguangc na, neihla tuang kum, neihla tuang kum, sing phey sa, sing phey sa, chu san heimei tei, chu san heimei tei, hei lu thuanc ku la gay, hei lu thuanc ku la gay, hei gang sing gang tingthen tuang kum, hei gang sing gang tingthen tuang kum, thanmei na ngalian lu zo, thanmei na ngalian lu zo, liam pimei, liam pimei, tingkauh thu Ravguangc na, tingkauh thu Ravguangc na, neihla tuang kum, neihla tuang kum, sing phey sa, sing phey sa, chu san heimei tei, chu san heimei tei, hei lu thuanc ku la gay, hei lu thuanc ku la gay, hei gang sing lu thuanc ku la gay. Khamhmei swna, Chung and Chung Television zam khou taanv taanv bammei, tow swmei, ana swmei kaguayna ruina Usua kairuang khou bammei, Usua zam, nam zam, asu kan thau nunc khatni nam khou bammei kaguayna zam, lungcthau reymei zam, lat lu kata karanamei tei gangna khwang khuayna gang thatlouna sei Chung and Chung Television zam mateng khou ruina aram taw Manipur bammei, Valley khou bammei khatni kabam kathuina khou bammei bam khou Usua zam kairuang zam lungcthau reymei zam pary taw taw present situation khatni, ta thau kummei zam situation zam kaguayna zam lat bam khou Chung and Chung Television khou taanv taanvlou bammei taw na nu ruina mei zam pary zam luang khou meic gayna khou telecast sw khang ganglou bammei tei kangam makna mpeyna daina thuanc ku e. Kumna katang tu nina Pou Tingkauh Ravguangc ruina taanv taanv bam Chung and Chung Television khou taanv taanv bammei, chakhwang swmei ataw na nu ruina kaganv kathuina khou laa gaymei zam zauzianlouna taanc suak taanc dingna, meic gaymei zam taanv phungc, rui ruina phungc ngam khang damclou kadu samei lat bam hei khamhmei swna tithay tuang the, mpeyna thuanc ku the.